non malom NU Road 9 Miles pen Nilip Umpanai, Birsingki pen danglok Rongjangphong an SOPD G pen kadokave kilometer 32 ra tokbor 6, RIDF pen black topping atovar kilometer 5 lapen CC block atovar kilometer 5 an adak kasemar ponji aphan longle kepasur asai dengpon bomlo. Bangso atovar kepatang ponji aphan DAV Construction Company aphansi pipajir ponlo. Bangso atovar ko-ansi ketanglo ma pu KAAC EM D Uphing Maslai kelangdamji aphan longle kepasur bom adim along an palidamlo. Bonta adim keledam pen kethekdam long abangke estimate kasemar ateng pen kalidet ajok tovar abangke estimate ateng semar nangji pura EM Maslai amethang amat chithur plutsi tovar ajam kethe nangji aphan kepun asai dengpon. Halapu longle kethok mi adim lapen aban atovar ajam ko-ansi kethe ma bangso aputhak sitame alongle kelang ketarlip asai dengponsi longle kethok kechokche aputhak contractor aphan kipu paso ponlo. মানে আগত ক্লিপটো এইটো আছিলে, এইবিলাক চব ফিলিঙৰ মাটি। এইটোৱে আছিলে। এতিয়া আগৰ চাইড বামটো এইটোহে আছে। তাৰমানে তেতিয়াহ'লে সেইফালে নিনি পেলাই এই মাটি যিখিনি ফিল আপ কৰিছে, এইটোকে চাইড বাম বুলি হিচাপ কৰি থৈ দিছে। কথা এইটো। Lapuson apor ahut PWD asaiphu inut abangke contractor abang tovar kasemar kechokche aputhak EM Maslai kejong ahut Umpanai Road Division Engineer Dulal Deka Raja abang kechokche along abe kedun ajok EM Maslai kangchek padopon. মানে এই বছৰটো হয়তো নেক্সট বন চন গজিবলৈ থাকিব লাগিব। কিন্তু এই বছৰ কেনেকৈ থাকিব? এইটো কেনেকৈ থাকিব? আপুনি মোক কওক। যেতিয়া তাত বন গজিব। আপুনি কিয় বেছি কৈছে? কোৱা নাই, প্ৰেক্টিকেল কথা কৈছোঁ। মানে আপুনিতো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহ। হয়। আপোনাৰ দায়িত্ব, ৰেছপনচিবিলিটি আছে। আছে, আপুনিতো ঠিকাদাৰসকলকহে জোৰ দিব লাগে। মই ঠিকাদাৰ Nang department amonit kalima, department amonit pulote kechokche along kopilo abe kedun nangji? Nang sakori keklemji nangning hang ma hanghe, kopilo nang contractor along abe kedun aret? Tovar kasemar kechokche aputhak ne kejongpon along contractor aphansi kipudun nangpo kenang. Kopilo abe kedun thurong, ne kipu alongsi nangdun nangpo ke pusi Umpanai Road Division Engineer Dulal Deka Raja aphan EM Maslai kangchek padopon. Puthot arju senang. Next বন চন গজিবলৈ থাকিব লাগিব। কিন্তু এই বছৰ কেনেকৈ থাকিব? এইটো কেনেকৈ থাকিব? আপুনি মোক কওক না। যেতিয়া তাত বন গজিব। আপুনি কিয় বেছি কৈছে? কোৱা নাই, প্ৰেক্টিকেল কথা কৈছোঁ। মানে আপুনিতো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানুহ। হয়। আপোনাৰ দায়িত্ব, ৰেছপনচিবিলিটি আছে। আছে, আপুনিতো ঠিকাদাৰসকলকহে জোৰ দিব লাগে। নাই, নাই, মই ঠিকাদাৰৰ ফালেহে আপুনি কথা কিয় নি আছে, হা? যিটো প্ৰেক্টিকেল আছে, সেইটো কৈছোঁ। কি প্ৰেক্টিকেলৰ কথা কৈ আছে? চাকৰি কৰিব মন আছে নাই? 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 মই যিটো কৈছোঁ, সেইটোৱে ক'ব আপুনি। গম পোৱা নাই? আপুনি ঠিকাদাৰ ফালেহে ছাপোৰ্ট কৰি আছে। ৰাইজে কৈ আছে কিবা এটা, আপুনি কি কয়? Tovar kasemar pon ahut culvert kasemar kechokche pen danglok tovar ajam kepabi-et aputhak setame EM Maslai kelang charidam ahut thekponlong. Lasi non kasemar bom along kechokche kedo-an prapjin pen kasemar thu pameji aphan EM D Uphing Maslai pen pachini tekang. EM Maslai aning kithi ketheklong pen abangke PWD engineer abang banghini atum setame pasemar pon thu pamepo pura lamchak chipi rinti. Langdamlo pulote Karbi Anglong arlo tovar kasemar abangke dopik anlo. Setame pini ketang penap kaheno lapen atovar ajam kepabi lasonsi kethekdam long ke-ong. Jongsi EM Maslai ason thakthak methang chithurplut pen tovar ajam kepun pen danglok kechokche along department asaiphu saiphi atum aphan kangchek haidet a-EM KAAC along do pulote longri arlo ke-ongdung atovar kasemar do-an ta mesenji. News report, KATV News. এইটো কিন্তু মই ইয়াত ধৰিছোঁ নহয়। নাচিব না, হাত পাকলা।